teman-teman, ketemu lagi bersama kali ini mau apa? Hah? Oh, surprise. Mana besetnya? Tunggu dong, ya duduk dulu. Dia. Balik. Ada dua teman-teman. Yang satu gambar apa, Dek? Pikachu. Yang satu Benten. Mau dibuka sekarang? Nanti kasih lihat teman-teman ya, isinya apa ya? Muter-muter. Oh, ini mainannya yang ini teman-teman. Kita tunggu ya. Mau dibuka sekarang? Buka ya. Ini mainannya Kinara dapat apa ya? Ntar dulu sayang. Tuh, buka. Ini makanannya. Wah, makanannya ini. Wah, harum. Baunya harum ya, Nek? Harum vanila sama coklat. Isinya biskuit, coklat, dan vanila. Taruh sini dulu ya. Mau lihat mainannya, dapatnya apa ya? Dapat apa, Dek? Lihat, Dek. Dapatnya kayak gini, teman-teman. Ini apa ya? Wah, dinosaurus. Dinosaurus kesukaannya iya, teman-teman. Coba makanannya enak nggak ya? Enak? Oh, enak. Coba yang bulat-bulatnya, Dek. Rasanya apa? Coklat? Ada vanilanya ya? Nggak bisa diambil, mana tak ambilin dulu, coba. Nggak mau yang bulat-bulat, kata iya. Ini kan biskuit, coba dimakan. Coba aja. Coba ya. Tuh. Enak. Yummy. Lahannya vanila, coklat, nggak terlalu manis. Terus ini bulat-bulatnya, biskuitnya renyah banget, teman-teman. Coba. Gimana? Enak nggak? Ya, suka? Ini hampir sama yang Jolly Surprise ya. Tapi kalau yang Jolly itu cuma coklat aja, nggak ada vanilanya. Teman-teman bisa lihat nanti videonya Kinara yang Jolly Surprise. Tuh, ternyata selain dinosaurus, Kinara juga dapat stiker Benten. Sama ini dia, dinosaurusnya udah jadi. Lihat dulu, kamu suka nggak? Itu kan yang bisa terbang ini. Bagus ya? Ini coba dapat apa nih? Itu yang Pikachu, teman-teman. Coba Kinara dapat apa ya? Kalau Pikachu untuk perempuan pasti mainannya harusnya ya. Bantu ya. Dapat stiker dinosaurus. Bukan nih, Pikachu. Pikachu yang apa ya? Nah, ini stiker. Sama apa itu ya? Ada karetnya, 2 karet kecil. Ini nggak tahu fungsinya untuk apa. Oh, 1. Oh, ini bisa rambut mungkin ya, Nak. Coba. Dulu ini ada stikernya Pokemon apa ya? Aku nggak ngerti namanya apa. Ini teman-teman. Oh, gantungan kunci. Tuh.
Terangga dulu ya. Lihat sayangku, lihat sayangku. Oh, kayak gini nanti jadinya. Contohnya seperti ini. Terus Tuh, koleksinya macam-macam. Kinara dapat yang apa ya? Jadi teman-teman. Nah, apa itu? apa itu? Coba apa? Gantungan kunci. Gambarnya? Gambarnya adalah Pikachu. Di sini nggak ada teman-teman. Di contohnya nggak ada teman-teman. Tuh, nggak ada. Kinara dapatnya Pikachu. Mana dek? Dikasih lihat teman-teman dek. Mana? Gantungan kunci. Yang dinosaurus suka-suka. Kebetulan Kinara suka dinosaurus, jadinya dia suka sekali dapat ini. Senang sekali ya Naya. Kalau makanannya ya suka nggak? Suka, enak. Yummy yummy. Sekian dulu ya video dari Kinara. Semoga menghibur. Jangan lupa subscribe, komen, dan like. Sampai jumpa di Itu satu, teman-teman.